Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya ya teman-teman. Kali ini saya mau berbagi resep untuk meredakan batuk dan tenggorokan gatal ya. Bahannya ada kunyit yang sudah kita iris tipis, ada 2 batang serai kita iris tipis juga, ada 1 sendok asam jawa, ada kencur yang sudah kita parut 1 sendok setengah makan, ada garam sejumput, dan ada gula pasir sebanyak 125 gram atau 8 sendok makan. Nah, sebelumnya kita didihkan air, tapi sebelum mendidih ya, ini sudah panas tapi belum mendidih sekali. Lalu kita masukkan kunyitnya, lalu asam jawa, kita tunggu sampai mendidih. Nah, seperti ini. Lalu kita masukkan serai. Kalau sudah mendidih seperti ini, kita harus kecilkan apinya ya. Kita kecilkan apinya, lalu kita masukkan kencur tadi. Sembari kita bisa aduk-aduk seperti ini. Nah, ini mulai mendidih sekali. Kita bisa tambahkan gula pasirnya, lalu kita aduk lagi. Ini masaknya sebenarnya nggak lama ya. Nah, ini sudah saya matikan apinya, lalu saya tambahkan sejumput garam, lalu kita beri perasan lemon. Nah, lemonnya setengah saja seperti ini. Nah, sudah selesai teman-teman, udah bisa kita sajikan. Nah, ramuan ini bisa untuk meredakan batuk dan tenggorokan gatal. Insya Allah kalau kalian rutin minumnya pagi dan sebelum tidur, insya Allah segera reda batuknya. Nah, ini bisa kita sajikan selagi panas atau hangat. Nah, sekian ya teman-teman. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan nyalakan tombol notifikasinya agar kalian bisa tahu video saya yang terbaru. Terima kasih, selamat mencoba. Wassalamualaikum.